Jezu. Witam już w nowym roku Anno Domini 2022. Mam nadzieję, zaczął się dla Was ze wszech miar przyjemnie. Może i inflacja szaleje, może i nadchodzi kolejna fala koronawirusa, ale za to rząd podnosi podatki. Widziałem, że te filmy a propos tego, dlaczego górnik nazywa się górnik, chociaż pracuje na dole, albo dlaczego na mapie Górny Śląsk jest niżej od Dolnego, cieszyły się dość sporą popularnością, także pomyślałem, że rozwikłamy kolejną zagadkę, tym razem językową. Szczególnie, że jestem takim, można powiedzieć, trochę pasjonatem językoznawcą. Streamerem, youtuberem, influencerem, tynkarzem, akrobatą, malarzem, chipendalesem. Wiecie z pewnością, że w wielu językach zdarzają się słowa, które brzmią tak samo, podobnie lub w zasadzie identycznie. I skupmy się na dwóch słowach, które z pewnością większość z Was zna. Angielskie słowo keyhole oraz słowo pochodzące z mowy śląskiej keyhole. Co te słowa oznaczają? Oczywiście angielski keyhole jest to nic innego jak dziurka od klucza, przez którą możemy na przykład podglądać gołe baby. Wiecie, jak można tego słowa użyć w zdaniu? For example, I was looking through a keyhole and I saw my best friend banging my wife. Trochę dramatyczny przykład przytoczyłem. No i keyhole, który po śląsku oznacza nos, ale nie każdy nos. Nos duży, brzydki, krzywy. Moglibyśmy rzec na przykład, patrząc na kulfona naszego najlepszego przyjaciela: Pieronie Antek, ale ty masz srogi, ten żadny kichol. Ty poradzisz jeszcze pić szolki? Co oczywiście nie byłoby zbyt miłe, także polecam jednak unikać takich uwag w stosunku do bliźniego. Ale z pewnością Państwo jako wykształcona, oczytana widownia zauważyli niewiarygodną wręcz zbieżność w brzmieniu wymowy słowa keyhole i kichol. I na pewno przyszło Wam do głowy pytanie, jak to się stało? Jak te dwa słowa w jaki sposób są ze sobą połączone? Czy jest jakaś wspólna etymologia? Jaka jest historia? Czy jest to historia jakichś Anglików, którzy osiedlili się na Śląsku? A może Ślązoków, którzy osiedlili się na Wyspach Brytyjskich? Przestudiowałem liczne księgi. No i... nie.